Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m mòngkà taq nø Luka dvbùshv̀ng 5 tut 27 ciq kèní 32 ciq høq tashì lúnlv́m í longe. Wemèpvng Yesu búngá mì nø Lewi tǿò we koya gúnshú tiq pè koya gúnchø̀m yv́ng rūng da we svng angí yv̀ng bǿà nìnø ang kaq ngà svng ècv̄n rá a lòe. Wekvt Lewi nø vl dv́ngte cā là ngò dv́ngí Yesu mèpvng cv̄n bǿà. Wemèpvng Lewií Yesu dvpvt ang chø̀m taq v́m bóy mè tiq lòng doò nø koya gúnrì mème tiq mvdò nvng dvgá mème gǿ angmaq nvng tiqdø v́mpà v̄m nø nv́m rūnge. Wekvt Farisirì nvng dvrá svrarì nø ang koqcv́nrì svng vbǿnshì nø namaq nø pàwálv́m koya gúnrìò mvrà vl vsvngrì nvng èv́m èaqnøng èma a lòe. Yesuí vtà ngò nø angmaq svng pà mvrà í vsvng nø zì svra zǿmdv̀ng za vsvngrì le zǿmdv̀nge. Ngà nø døngman vsvng kaq go nvng døng dakngà we mv-í mvrà vlrì lawángshì ra dø go nvng døng dakngà we mv̀ng íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.